Nou bilten nouvel milye lazournen pour sa Mardi le 3 Fevriye. Bonn apremidi e byenveni pour swiv dan nouvel apremidi. Dan Lasanble Nasyonal bomaten, in annan prezantasyon de prozedlwa e osi dirizan lopozisyon e zafer gouvernman dan Lasanble ki'n donn repons swivan diskour Prezidan lo Leta Lanasyon semenn pase. Pou osi annan enn de lezot size lokal, enkli nouvel enternasyonal e en nouvel spor. Annou vwar bann nouvel an detay. Lasanble in repran son travay ozordi avek prezantasyon de prozedlwa, sa i prozedlwa URS 2025 e prozedlwa pour bidze 2026. Apre sa, travay in konsantre lo repons diskour Prezidan lo Leta Lanasyon ki ti fer semenn pase. Premye pour pran laparol ti dirizan lopozisyon Bernard Georges, ki'n dir ki fer 20yenm fwa ki i reponn mesaz en Prezidan lo Leta Lanasyon. E i fer remarke i sa enn repons i diferan avek lezot akoz i pe fer dan en lannen kot pei pe selebre zibile lor son lendepandans, kot tou dimoun i devret ini ansanm, me in dir ki li i krwar ki pei i pli divize ki zanmen. I tris alor pour konstate, Madanm Speaker, ki Prezidan Herminie in swazir pour pa mars dan semen linite, me pour refize rekonnet valer dimoun ki pa siport son parti, me ki annan kantmenm en kontribisyon pour fer, pour ranplas dimoun konpetan par son siporter, pour met lwayote devan kapasite partou dan gouvernman, pour fer kler ki si ou son siporter, ou pou byen pase, me si ou pa, ou kapasite travay pa enportan, ou pou ganny met akote. I enposib pour konstrir ouswa mentenir en nasyon kot sakenn pe bos son kote, kot en kote i zis atake, kot lot kote i defann son lekor. Ler sa i arive, Madanm Speaker, leta nou nasyon pa bon. E Madanm Speaker, i fer mwan dir ki anba sa gouvernman, leta nou nasyon i kritik. The process cannot be trusted. Leta nou nasyon, Madanm Speaker, se ki nou annan en gouvernman ki anvi efas, parey mon'n dir, tou sa ki ladministrasyon LDS in fer. Nou war sa toulezour dan tou desizyon ki gouvernman i pran. E sa ki ptipti konman sa ki gran. Lotel lo Assomption, me osi desen lo de moniman lo roundabout anvil. Ouver State House pour piblik. 13yenm mwan baze lo performans. Laz pansyon sekirite sosyal. Polisi lo CV etidyan dan lekol. Se konmsi gouvernman US in anvi efas latras sa dernyen 5 an e fer krwar ki sa pa'n zanmen arive. Zot a seye, Madanm Speaker, me lagrenn ki LDS in senmen, lagrenn responsabilite endividyel, travay dir, sorti lo welfare, pou zermen e i pou grandi. Pour en nasyon grandi e reste stab, tou dimoun i bezwen dakor lo trwa keksoz: kontinite, stabilite, linite. Gouvernman pou sanze, e lepep Seselwa in montre nou ki zot in fini konpran sa. Tou le 5 an, zot annan en sans tir sa ki la e ranplas li. Zot in fer sa de fwa konsekitiv deza. E parey nou sanson i dir, sa ki anler i kapab desann, sa ki anba i kapab monte. Me lepep i egziz en keksoz, ki sa sanzman pa vin en lekskiz pour kraz tou sa ki sa enn avan in fer e rekonmans lo zero. Lo son kote, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble, Sylvane Lemiel, li in dir ki pour premye fwa dan 5 an, lepep Seselwa in finalman ekout son Prezidan delivre en vre diskour lo leta nou nasyon. I dir ki Prezidan in fer sa dan mwens ki 45 minit e en diskour ki bokou Seselwa in dekrir konman enn sa pli bon diskour lo leta nou nasyon ki'n deza ganny delivre. Nou Prezidan in delivre ek lepep Seselwa en SONA ki ranpli ek lespwar, konviksyon pour ou sa zenn oubyen sa dimoun aze. En SONA ki annan e osi demontre direktiv pozitiv kot nou pep i bezwen arive. Avan mon tous lo bann pwen for diskour Prezidan Herminie e ki sa i vedir pour nasyon Seselwa, mon oule zis dir ki lentervansyon Onorab Georges bomaten pa devret sirprann personn. Leader Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal in montre en sel keksoz. E sa i tre kler. I pli enterese ek leta Msye Wavel Ramkalawan ki leta nasyon Seselwa. In osi koz lo efas listwar. Nou, nou pe esey efas listwar ki, par egzanp, Prezidan Ramkalawan zis dan sa pti 5 an in fer. Me mon ti a kontan dir, Madanm Speaker, atraver ou, nou pa pe efas listwar nou, Madanm Speaker. Listwar pa propriyete LDS. Listwar se Seselwa ki deside, e Seselwa in dir klerman dan dernyen eleksyon ki sa semen ki zot ti pe anmenn Sesel, pa ti pe anmenn Sesel, pa ti pou dan zentere lepep Seselwa. E lepep Seselwa in deside pou ekrir son prop listwar. E zot, zot bezwen viv ek sa. Madanm Speaker, ozordi bomaten, atraver mon diskour, mon le eksplik lepep Seselwa diferans ant gouvernman Prezidan Patrick Herminie e sa gouvernman ki ti egziste anba Msye Ramkalawan. Mon le montre diferans ant polisi US e polisi LDS. E mon le montre lepep Seselwa ki anba gidans Prezidan Herminie, kote ki US i le anmenn nou pei. Onorab Georges in koz en pe, mon kapab dir, in sanble lo lekonomi, akoz tou sa bann pwen ki in nonmen, petet i pe mazinen kote pou annan larzan pour nou fer tousala. E Madanm Speaker, si nou kapab fer en analiz lo leta nou lekonomi, i vre ki nou lekonomi i stab, i vre ki rezerv i stab, i vre ki lendistri tourizm in byen performen. I vre ki lo papye tou i zoli. Me premyerman, eski Onorab Georges i bliye ki lekonomi Sesel ti stab an 2020? Ki ler Prezidan Faure ti kit lofis, ki kof ti plen, malgre bann fo deklarasyon Msye Ramkalawan? Ki kof vid e kales kase ki zot ti'n erite, enn bann lekonomi pli performan dan larezyon. Se ki sa i rezon prensipal, Madanm Speaker, akoz ki ansyen ladministrasyon in nobou abzorb lenpak lekonomik kriz COVID, ki Sesel an 2020 ti lo larout pour pli gran krwasans ekonomik dan nou listwar avan COVID? Realite, Madanm Speaker, i ki Prezidan Faure avek en gouvernman US ti kit Sesel avek en lekonomi solid an 2020. E se sa ki LDS ti erite. Chairman Task Force ki pe fer evalyasyon lo biodiversite Assomption i dir ki napa travay ki'n rekomanse lo sa proze lotel lo sa zil. Minis responsab pour lanvironnman ki Chairman sa Task Force, Marie-May Jeremie, i dir ki sa ban tanporer ki'n ganny mete lo sa proze i ankor an fors. Minis Jeremie ti pe koz dan en konferans lapres yer, kot i ti pe donn en mizazour lo travay ki sa task force pe fer depi ki ti lanse le 31 Desanm. Lo sa task force i annan reprezantan sorti dan diferan antite ki annan manda e kapab fer desizyon kle lo sa proze lotel. Minis Jeremie i dir ki zot in konmans zwenn avek sa bann devloper pour asire ki zot adres sa bann konsern lanvironnman ki'n ganny met a zot latansyon avan ki sa ban i kapab ganny rekonsidere. In fer remarke toudmenm ki desizyon final gouvernman pou osi depan lo rezilta lanket sa komisyon, ki li son lanket i kouver tou laspe sa proze. Nou'n enterakte avek developers e zot in fer serten komitman ki pa ti ankor ganny fer kler depi oparavan. E la, depi ki nou'n zwenn zot, zot in commit pour zot fer sa biodiversity assessment pour en minimum letan en an. Zot in commit bann resours ki pou bezwen pour zot kapab fer sa biodiversity assessment, ki en bidze ase sibstansyel ki pou al towards SIF pour zot kapab fer sa. Zot in osi donn zot komitman pour zot met an plas tou bann mezir biosekirite ki neseser, enkli konstriksyon bann lenfrastriktir ki pou neseser pour zot fer sa biosecurity lo zil. On top of that, zot in osi fer en komitman finansyel pour zot kapab fer eradication of serten lespes anvaisan, ki enkli sat, lera, souri e lezot, ki mars an paralel avek sa menm zefor ki parey zot okouran pe ongoing lo Aldabra. Savedir Minister pe konsidere ki mannyer nou kapab fer bann travay ki pou anmenn nou lo potansyel pour protez larestan zil Assomption. Ziska ler osi, bann developers in travay lo serten bann lezot dokiman ki ti ankor outstanding, zot in submit, par egzanp, zot bann updated environmental management plan ki ti ankor outstanding, zot construction management plan, e osi plan pour zot kapab fer reparasyon lo sa jetty, ki ti enn bann kondisyon depi dan bann letan EIA ki zot ti bezwen fer sa, akoz tou sa bann barging ti pe ganny fer lo lans, e sa osi ti en lenpak lanvironnmantal. Ziska ler osi, developers in commit ki zot pou fer bann relokasyon neseser pour zot kapab fer, parey lo bann landrwa ki zot in konmans netwaye, bann plan, zot in submit osi zot nursery plan e zot species relocation ki zot pe fer ansanm avek IDC. Sa biodiversity assessment li menm. So, menm si i pou konmanse la, nou dir kekfwa Mars i konmanse, i pou still ale pour apepre en an. So, sa desizyon final, i pou bezwen esper sa. E nou ekspekte ki pandan sa letan, sa Commission of Inquiry ki an plas, i osi ava kapab termin son travay. E alor, i pou responsabilite gouvernman pour pran tou sa bann findings, pour li met ansanm, pour li fer en desizyon byen enformen lo ki mannyer i bouz devan avek Assomption. Ti semenn pase ki en group etidyan ti ganny en sertifika avek Prezidan Larepiblik pour zot bon performans dan legzanmen IGCSE ki zot ti fer lannen pase. E pandan son interview avek medya, Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, ti adres plizyer size konsernan ledikasyon dan pei e in dir ki annan travay pour revwar sistenm ledikasyon an antye dan pei pour asir meyer rezilta posib pour tou zenn Seselwa. Nou'n revwar premyerman striktir minister pour fer sir ki nou annan en striktir ki siport lekol. Dezyenmman, nou pe revwar progranm lekol an antye, depi primer ziska segonder. Annefe, nou fek etabli en konsey ki pou vwar ki kalite ledikasyon, kalite sistenm reform ki pou mye kapab, ki nou mye kapab met an plas pour nou zanfan. Lenportans la, se fer sir ki sa group manrmay ki nou'n gannyen ozordi, a lavenir, i pa double, me i triple, oubyen i kat fwa plis. Nou pe rod lekselans dan nou lekol. E pour nou ganny lekselans, i annan en seri keksoz, apard sa ki mon'n fek dir ou, i annan bann lezot keksoz ki nou bezwen fer. Par egzanp, nou bezwen garanti ki nou bann lakour lekol i bann lakour lekol ki vreman conducive pour laprantisaz. Sa i kle. Nou pa kapab pe donnen, me selman manrmay pa dan en lanvironnman kot zot kapab anmase e anmas o maksimonm. So, se pour sa rezon ki lanfaz i osi lo disiplin e apre sipor e accountability. Nou pe dir avek gouvernans lekol, nou pou donn zot tou sa sipor posib ki nou kapab. Resours, nou fer sir nou bann lekol i prop, nou fer sir nou bann lekol i annan sez, i annan latab, and so on and so forth. Me an retour, nou demann zot pour fer sir ki i annan accountability, vedir responsabilite i ganny pran, e apre i annan en sistenm monitoring kot nou kapab annan rann kont. Minis, ou dir i annan serten council ki'n ganny etabli. Sa ti sorti dan cabinet meeting. Travay sa council i enn ki kontinyen oubyen zot pou annan? Travay council pou kontinyen. Travay council pou kontinyen pour en bon pe letan, akoz apre ki nou pou'n konmans met an plas sa reform, byensir, i pa pou kapab parfe. Right? I pou annan bann pti lazisteman ki nou pou bezwen fer. So, nou pou bezwen pe kontinyelman monitor e vwar si i annan lazistaz along the way ki bezwen ganny fer. Nou pe sey rod sa sistenm ki parfe pour nou bann zanfan. Nou pe sey donn maksimonm zanfan en keksoz ki pou pran zot lentere, ki pou kit zot focused, ki pou devlop sa talan ki dan zot. Nou'n ariv a lafen nou bilten Mye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.